APHLC Hamren Constituency Committee pen ke Angtong Ingti akamatha along chedondunde lapen kroi thekthe pusi mephu Moniram Teron ahin pen pherangke amei along kachepaklang pon. West Karbi Anglong angkangpi pen Angtong Ingti aphan koitanglo puke All Party Hills Leader Conference tihek pen APHLC Hamren Constituency Committee abitung pen pherangke amei kepha ponsi rat aphan pachini pon tanglo. Angtong Ingti a-or adur aning arlo kematha pen keklem kedam along APHLC amephu J I Kathar keja along thangnat kachetondun ave. APHLC amephu aphan karju dorde lapen aning kehangling keklem kedam pen APHLC angbong padikdak sai ke Angtong Ingti inut keklem kedam kechokche ajok puta akoi pipon. Angtong Ingti APHLC along kedo pen ajok song aphan thang akerap theklongle. Athe Angtong Ingti kedamtang apor sitame song aphan akerap klongji kalisi kahilidunlok. Song pen klem nangne asai amo along ta klemdet. Dun nangne pu along sitame palidunrok lapuson asai amo loksi Angtong Ingti abangke keklem pon. Lasi Angtong Ingti aphan abangke APHLC Hamren CC along abangke dim klong avelo pusi pherangke amei along pen ningje pon Ingti. Aphansi, kapaningje aphansi apor pilo. Kardom, Karbi Anglong arat kadokave aphan sitame, khei kachesong, lapen khei kachinghon, longri kachinghon akardom nangtum aphan nangpajirlo, lapen APHLC akachesong akardom tame nangtum aphan nangpajirlo. Nelitum labangso aningve abang non ahomoi nelitum labangso press meet abangke nelitum, ene ke do jokplot neke potlo, lapen nelitum do ingtung o-e sitame pini arni kedo nangkok athe jaiji aphrang abangke Karbi Anglong arat aphan, isi kachiningri kangtung abangke do, kachiningri kangtung abang lahelo, Karbi Anglong arat atum sitame hala kopima a-incident ahormu abang chini pememe pen, meme henono a-comment abangke nangpidundedet pu pusi ningthelo, lapen nangpidundedetji aphansi chiningrilo. La kopima ahok laso alam aphuthak chini pemesi, social media platform along sitame comment abang nangkepidunji aphansi chiningrilo. Chorolo. VP, Birsing Terang aphan sitame. Lasi puthot ako isi, kipu kangtung alam dothulang. Kedamtang alam lo. Dak nelitum ex candidate ason lo, ason mane ex candidate lo, kehai Angtong Ingti Kathar. Alangli kedamtang long walk kedam ahut, laso alam asapso neli phur ingtung. Long walk kedam ahut alangtum ongdung pen damlo, laso ahut, nelitum karjulong ateng pulote halaso ahut si, party registration arlo pen alanglitum, APHLC party registration klem pu alam arjulong. Lasi party registration ke sar hala president atum mata klem, lasi lapu klemdet ta halatum abang ako arlo pen klemthudet pu alam abangke, lake party aphan anti party pusi keklem pusi neli kamathadun. News report, Karbi Anglong Live.